l'école buissonnière, qui n'a fait dans son temps l'école buissonnière. Quel de nous, rêveur, s'il regarde en arrière, ne voit dans le passé rayonner à ses yeux ses premiers jours perdus, oasis radieux, au retard fortuné sur la pente fatale, vers glacis des remparts de ma ville natale, rivière des amants dont le nom m'attirait, d'où je revins un soir sérieux et distrait, gorge des Capriers, où, mieux que dans Virgile, mon cœur s'initiait, aux grâces de l'idylle, peint au large sommet, chêne vert au tronc noir, que je vous aime. Et vous, tranquilles abreuvoirs, où viennent à la file, écrasant les pervenches, les buffles à l'œil sombre, les génisses blanches. Ô terre dont émane un air doux et mortel, et qui, sous l'œil de Dieu, fume comme un autel, mer d'azur et d'argent, horizon diaphane, je t'aime et te bénis, ô Maremme Toscane. Et pourtant, je l'avoue, il est un autre lieu à qui j'aurais voulu dire un dernier adieu. Ô ciel, exauce-moi. Fais-le-moi voir encore qu'un instant mon déclin reflète mon aurore. Rends ma belle patrie à mes yeux ranimés. Mais tu m'as entendu. Ô jardins embaumés, flot naissant de l'Obronne et le saule se plonge. Est-ce bien vous encore? Oui, ce n'est pas un songe. C'est un réveil plutôt. Quel bonheur de courir sur ces gazons touffus. Qui parlait de mourir ?